Tuhan kita Nabi Muhammad. Assalamualaikum, dan kami pulangkan mula-mula kami sabarkan. Hai Kapadosia ya tahu si pangkalan telah mengundang ini jamuan. Selain dilayangkan Joko dan pina-pina di kapuran. Sekaranglah diri jamuan apa nila surga perhatian palala surga perlindungan Joko nana udaya rambarika Joko nalita ala babari maka. Sekaranglah tiba puluh panita dari silang na bapangka kaini jamuan taraga di salero ala dimakan taraga di talingo ada menangakan. Baraso dimakan kuburan jina ala baraso di tangan. La baraso di bibi si tapinya cawan Joko di kami salah kundangan. Pinta biasa kami palakukan Joko nalai pantanta simbuni Joko naninda bapantang membari sabab itu katanya kami sebelum kanda ke kami bari sebelum pinta ke kami isi. Semua manusia dari hati kau dari nantu duduk kata tinggi anta talite tabalakani lillah jemaah barilah kami. Semuanya lagi pamonan kami sidang kau bakal tabu namani kota tibarau nana dori kami jangan menjadi upenapu aina bakanda lama syarat roti cuma nasi api ada kami sama tonde juga ubi sebuah lagi kami nonton alape dan datang dari jauh dan datang dari laki atu jomodo kadang jukete lamba duyumbana padu ini tampe anda menangakan cerita silawai dulang apa ini tampe ya taruh kami yonan barampe pana arjuna juga pasingalang kelas tamu dape ku silawai pana arjuna labalasani laguna do buat dape suara laga parang laga bunyi belek lai dicuba ada nama saya mau bangi dola tasumbe onaja la diutene apa lagi nyomikro
Iyo denal rasul ulul maladiyal iniyo itu anako orabi iyo ayurani imaka osabana ladbaliya rasul kulli ba iyo ay magama adina lakiya dudla banan tohan malikan yo Allah la ibadi iyo la dengsani iyo kiamu dala binabusi la dia itosi ibanyo iyo dari kunjungan kita limpahkan ala dirahama dari Tuhan ya ngasuh asibatan tubuh kita mengkodati ada malanyo kami lah kamang maju itu iyalah di muka asamulati tapi dalam kawasan banalul di kambaju itu iyo apa sih ingajo para lebih adalah kawaida ununu ma abadi ipintu iya dasa patayo odo kapato lada pimpinan iyo namulo tanara atamu ala peranata ananko osarato dala guru la denan dodi isiko Sarato de la wali muri asa orang juga aduh sapi wandeng satiwa hatinya kepada guru tengah jalan dan mikia angkolo salam istimewa Allah dekarnya kita ya itu lagu yang memberi nasalaku pimpinan di isiku istimewa ladikarikan kita karikan adalah nanyo kami anak samoto kajo itu sambut adalah salam Allah dari kami aduh dari panas Allah nasini kangawai nyodaku oh ilala الذي دل الكون نور إلى الله
orang yang meladikan ini indago ladi malam se laina kami rajuboju ladi agasa agama adik laita asamita roto kami singgala lama roto sa abata ladi elo la nada te kabarakatan la idmu dola de nana jumma la de hasil la de lagi dola de batang la de sambil la de mamba la de la balu la de tapega la masala di sambil la de badia la yamin la bulli la de la baru la kanya la sipan nonton la de mamanda nana gadi wallahu nana bojang abiya mama tala kaina saru wallahu mama tala kaina panga akari wallahu nana gabu agata abiya nalla la de bagini wallahu sadala maradota gai kaina saru la dia nana kaina panga abiya mama tala sarawa ponto sarawa panja abiya mama tala sipatu wangkir wala mama kala taro baja pa bini labiya datang jo nana sura biya datang jo bini inyo walau datang jo labini ura datang jo kawani inyo walau datang jo kawani ura ay kalau datang jo bini inyo halala ura halala kalau labini ura tantu badan bisa tanah lampai tabang kanelai mukula kanela ola itu nalaman turui kalang napa susetan gada ala dari kami basilawa idola dola bukaji malai saki yana kaniranta ala elu ala dala masu ala katujuan jo singa jo yalla dia katato karena pengajian penting ala dekito penting sekali di bidang agama Islam ada agama kita ala dalam utang kita menjalankan saja menjalankan saja ala juga lagi kita menghadapi pandanglah ala dalam dilihat bumi ala siang jo malam ala de barala ganti ala dalai tandonyo itu baraso mati baraso mati ay anda la kana la patanga jo panagi anda la pikir pagi jo pata ay mengapa kita ada bala cando bimba ala dalai hidup kadoni sami salabadaga taukan negari orang ala modela ambe baraso tapula ambe ke kampung kita ala kampung asal kita balago di mano asal mulo jadi
jadinya Alam isana kata manem hala di dunia ini Lata kalau bumi ia akan berisi Ada siapa wasan lagi samula sakali Allah tinggi dan lagi bersungguh-sungguh Bilangan ko sampai Adi amal ko murang Iman ko jauh Adi akhirat kita Oga hati rusuh Ala di mana bana Orang ala dia beriman Allah kita kau tidak Ayo orang ala dia balabo Oleh marugia Ala dia bumi jolani Ala dia Tuhan jadikan Ala Tuhan jadikan Ala dia sangat ajaib Madukan nyawa Kalau di pandang Allah sangat basangari Allah cuba lapang Oh tolong saudara Tuhan adalah saudara Lada menjadi ladakan insan Oleh di dunia nangko Dalam lanjut kita Sudah basuh Wa maqalla katulakina Lakan itu ayatnya Illa liya'buduni Tambah puluh Ayat lainnya kami baca Aku lah dijadikan Lada insan sejati Dan Tuhan dengan layak Tulah hati Tuhan dengan batangan Lada adu bagaki Alhamdulillah sudahlah cukup Yalah disambung sekali Dengan iman dari Tuhan lada ilahi Alhamdulillah ina iman Tuhan lada cukup lada gana Kita lada layu lada barakan Laya do basani ala dia untuk pandangan Oh ado bati di dalam kita sudahlah boyan oh hadis jodali sudahlah menerangkan Allah lagi dalam Al-Quran Allah dengan Rasulullah melalui sambung dengan jalan Allah siang cuma ikilah Nabi ya Rasul yang kira itu tak donyo orang Islam Alanku iya kita sana Islam sejati nenek berjumpa bola di tempat oh tando jo bukti bola karajo lagi patang jo pagi la isi yo la perintah Allah agar joyo la kan suruh Allah supaya puasa takkan tapi teraya Allah kembali itu Ramadhan adika maka itu tahan nyonya dari orang Islam Allah dalai orang yang ragulah kami lenyapkan mengatakan ala dia Islam ditampikan ala kemudian ala kelayan tamuni ala naraku wahai
Ilu nagala manati Lagania Rasul Nyoso Agapagadia Itu ilang panyoro Olelay akinay Olade apila pada Agar pelil maila Bala pula Kepada lautan La salamo la moño la de idagagara la dalam pengajian la di dalam pengajian Kola iyo le mola na itu iyo kito de mama dari soal iyo ay pengajian la jadi buyo samintaro nalay paniya memang ay ado ole yo layo ado nan buatan nan katinonton iyo nan basalero jadi bawa pulang atau di makan lagi siko itu tak salah denyo sajo kapado baik koyonan juaro iya nalati tinyo de nalati ganalati siko ayah baru pola ya kia kana kapalo kuno ayah baru pola kuega la masaga dayo tongayo machutu tunaniyo kabile langa alumni lainan basalero adela de miyo kelancaran pegang munaniyo atondo kito ini malam kini alumni la bakumpula basamo biala iyo la pakie saratona santri dewatinya mandi ketua bana de buya burin memang najengko ayo maalu na yo buya muri maki bakile yo di panando mato lamo inda baso bona la yo buya sama kinete mo ele badanyo sabana nani la de mama enchar mo malaika mo konyo de la bani tu yo de nyotarang malaika lewajanyo saingo tu kayo la sila wala tabayo tabarin dong sajo mudah danyo buya indah patambah orang rumahnya andalai ko umbuna ba batambah ajan orang rumah jam batambah pulau iyo wala jetu alumni nandini malam nanggo balik mola iyo na mama kita kuatan kay pondok yo nandisiko mo indah beda mola mo indah basu iyo kadon di malam gini la petarayo de rasonyo to penghura matan lagi to pangalake kana sajo kano yo ala de acara luar biasa malam nangko acara yo ulang tahun lai pondok yo nandisiko mudah-mudahan minggu kate lancar jual di andanya lai kanan wala dan wala kasitan lai mamadai tulo Adine mari la dadigo la dala bila kia kaki yo sada manjung lo jua la jua bana la di malam mari nango ajala guna la basalawa tujuan kita ya badati min hajatul tamani Badati
ماذا يعبر لولاك مطالي أنت الذي أسرفت في أفق الأولى أنت الذي أشرقت في أفق الأولى فما حوت بالأنوار كل ظلالي فما حوت بالأنوار كل ظلالي ماذا بلا لولاك مقامي صلى عليك الله ربي دائما صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال أبدا مع الإبكار والأصال Yo de tu tangan sila wa asakana babari saja Tendalana abalak di pintu Halo panitia ado ole nyo kini lah dikandarkan Ala kapatu panitia di muko Yo nala kamalan lang sa sodaigo Pintu kapinoto nalay basale Jalan kasar ada di tempat mana ada pondoknya kita Bayo lena gagal mego itu apa minta ala dari kamina madu kula khair laga itu datonyo aja bola dari kamina sagia Sagia na kudagudu Asebagay na nalamuka Nalagalita na tabu Malapado ito Baibura na Diyo Iram mamin Ala de bago na nagalamunyo Talaga nyo Gurawe ka na jadi Matodo mangan tu ala supaya na jago Olayo tarana yo kito ala kasari basu Mola di tampe na ko Ende baru na kalikin nila jito katamu muko Cara nila di malaman ko Mari lanyo kito saksikan bersama-sama Balado yun bersama-sama Siapa yang datang sabana balabo Tidak ada kalangan lapeh Sekurang-kurangnya Alabatan tu alanya mati Suasi yang lalu gadang sajo Lalu gadang sajo Lagi pondok rundo Lalu nalan badanu Bacando aku ciatu Endele mati jari lai sampai yo Jago Lahir mangina laiko na Monyo biyo Episode jeramola Aduh lupu nolala di kajo Lang ladanyo jaya dan mola Tunyo Akarano tu kasilawan Singgalang sa adonyo Untuk anak mangibu
Asing alam jaya, namo lagunya Singgalang jaya, oh namo lagunya. Dari kami lah jadinya sonyo lagi barela de balada, lala wela tarabanyo barela de bagalla la kilo kilo latihan alada tangala kapane la taraso paluan la matitira la bela turun lemari la la tanda tanda tarikan kita nangarang baribana mo oleh tolong ala dena sambung ala sa sudai ko tala tolan de babaso baso kurang le babaso mangario galangyo kola gara gara dia kia chori to la dan la gara banana kami banyak to banana ala baru matanggo tapi usah berumah tanggo jangan salah tarimo apalah kami pinta sabale kapalo akaci pampa menana mandila kuti jana panana menana kato ya pati banyu dahi kato kato akam puanggu kila de sumani rami de anak kote hilang lagi tak kuido bini dah sampai sudah menangasi lawai dulang